Toch? Amoro iwan je tegen Mozes taki. If do arki de wetten, wat gaat gebeuren? If you geeft een gehoor, want je apopching, is er orde. Ja, true. Dat nou onder. Zie? Ja. Maar arka orde. Kan. Deuteronomy chapter 28 verse 1. And it says, and it shall come to pass, Met andere woorden, het zal komen te best, het gaat gebeuren. Zie go ahead. if thou shalt hearken diligently If you arki even, unto the voice of the Lord thy God, na awu tu famoro hiwa. to observe and to do all his commandments, Tu observer en tu alasan samoro hiwa taki. Zie? which I command thee this day, Samoro hiwa commander unu tide di. Go ahead. that the Lord thy God will set thee on high Amoro hiwa taki fu arki o potu on high. Go ahead. above all nations of the earth. Abra ala nation tapagron tapo. Zie? Disi na if ubo arki leka nation fu Israel. You see? Go ahead. Perdona vers 15. En arki sabo kober if unobo arki. Go ahead. Deuteronomy chapter 28 verse 15. And it says, but it shall come to pass, Maar het gaat gebeuren. if thou will not hearken unto the voice of the Lord thy God, Dit is ook gebeurd if ino arki. Na lekte je op chito. Kutak vakantie Eurodoro. Rapport. Hoe lopen je? Papa, ik wil een fiets. Je tegen je tak luister. Als je rapport, een kerstrapport gaat zijn, krijg je geen fiets. True. Zie? Maar if at de blauw ligt al aan hemel, moet bij je fiets ski. Dus met andere woorden, je tegen je op ching. De consequenties. Wat gaat gebeuren en wat niet gaat gebeuren. If atori waka solek pa amawani if anu waka so. En na dat amoro hiwang, et doe nga in follow. You go ahead. God, Deuteronomy chapter 28 verse 15. But it shall come to pass, if thou wilt not hearken unto the voice of the Lord thy God, to observe, to do all his commandments and his statutes, which I command thee this day, that all these curses shall come upon thee, Amoro hiwang tak if uno arkile kwa follow ala de fluke o kontap in follow. Go ahead. that all these curses shall come upon thee and overtake thee. En do overtake uno. Met andere woorden, do heers abra uno. En nanu, dus die tegen je tak, volgens de Bijbel, een nation voor Israël, die de na de ingre, en uskondre, na de ingi. En amoro je want tak, de vloeken o rustap a volk dati. En dus if you no mashi ete tak, oh, ade de de uskondre nga de ingi, ade na nation voor Israël. Mooi mami na bina wambo we so dus, akan de takina ala volk me spang. Da im luku no. Im luku no de vloeken. Im luku, dus vers 15, kom met 68, en sorry de vloeken, sa erus, tapa vallen. Dus dat im go luku no werkelijk, if de vloeken die zie, erus, tap de travolk ook toe. Zie? Go ahead. Give me one toekte. In afkar allemaal. Give me one toe. Deuteronomy chapter 28 verse 28. Arki, dit is nou afding. The Lord shall smite thee with madness. Moro yi want tak out trigger unu, dok na nga metes, met andere woorden, wote lau managon, tap wote swer voor wanyay ni tot baki. Ore, tigo para maribo met de stad waterkant, tank small. So to follow je si kanse ke swer voor. Je zie dat afval ook, maar zo, een merder heen. Blakama. Dus dit is nou maar op de vlog voor je zit dat, hé, nou dan blakama na volk. Want na deno arki. Je ziet, dus een merder heeft verzwerg voor na den, dus dat want dat, nou af de ticket dat hé, a ding, je kan mensen sneezie, maar men is die voor 50 sneezie. Maar wan kodo wan japan is wan kuli. Je ziet, dat nou af de punt. Even, hoor ik even. The Lord shall smite thee with madness and blindness and astonishment of heart. Go ahead. Jump to verse 37. And thou shalt become an astonishment, a proverb and a byword among all nations, whither the Lord shall lead thee. Moro hiwan tak, moro hiwan taki, unulek wan follow. Moro hiwan tak unulek wan follow, wotrong, wan sheng, wotrong next, en ook is bijnamen, minder de heidense volk bij amoro hiwan op panya uno. En die day, unulek a 12 stammen voor Israël. Unu Bijbelse identiteit na, Juda, Benjamin, Levi, Simeon, Zebulon, Ephraim, Manasseh, Ruben, Gad, Asher, Naphtali, Issachar. Maar die day, dan no sapten dingen dat beschonder na de ingi so. Den de karde so. Wat de karde? A tribe fu Juda. De mai karde man American Negro. De mai karde Benjaminites. De mai karde West Indians.
Suriname, Guyana, Barbados, Jamaicans. You see? A try qualify. Tide di atro amor soso follow tapagron tapu. De Haitiano. Na so de maika. This na de pena mo sa ukisi. You see? This na de pena mo sa ukisi. En te de maniere nengre dino a presi buspondre ingi. Alte te trafolog de minrito. Alte de tu fasi. Tak nu kan nengre o korsani. Nu lukat do ingat mo ta busiano sa flex. Omdat na de fluka dis eures na utap. Udele kwa kick, udele kwa shengi de trafolog. En natat amori watak potu na nga uno. Gimala so acte sesta. Deuteronomy, Tamo kontok, tap apen sa yutak over Johannes 3 vers 16. Oy, Deuteronomy chapter 28 verse 68. Wacht hier. vers 68. Kasem chapter 68. Okay. Deuteronomy chapter 28 verse 68. Anu ya verstaan, je depende dit ook, je follow me toch? Ja, we volgen. Je alasan sa meta kona volko sa Bible. We volgen. See, and if you see na nga yu aitak na dat imkim angkor tu. Ano ani so fu Israel me aksi. Ano den nengre na buskonder na nga de ingi de fluka de seres. Voilà, voilà. Wacht, Chago, Chago. Okay, no ma imkim angkor. Dat is een fire tak itu. Aha. Give me gas kom tak. Okay, mame aksi if you de is. Chago, Chago. Okay. Alright. Deuteronomy chapter 28 verse 68. And the Lord shall bring thee into Egypt again. Puro iwan tak one of them bigi fluk sa okober na tak aucharu go baka in Egypt. Ma abe puro ba in Egypt. You see, ma arki ay gomoro para. Gone. And the Lord shall bring thee into Egypt again Again, with ships. nanga boto. Mar a uro Egypt. Kuno ko dapat ina uro Egypt nanga boto mo. Wan Israel nanga Egypt. Na wakade wakat mo tayo Egypt to. You see this, afstan mus bigi fika para tap boto. And a bigi afstan, te amoro iwang pur anisya po Israel, go in Egypt baka nanga boto, a Egypt that na spiritual Egypt and that na the United States of America. Nanga boto, Columbus nanga de Cornelius de Tramafe, de ma septi nanga de Afrikaner, wanga de mano brada, wanga de ma abaturus king, lek nengre, waba sem wiri, ona ba sem kings. See? De ma set arkimi, ma set adil, de ma pot den nengre in slaverij nanga boto. See? Dus dat want dat na unu nengre. Na door a slave trade, a Atlantic slave trade, die de man ser den nengre go in slavernij. Nee, de mek die de unu lek nengre go skondre ucha Israël. Want de ma Holland, de kuna Amerikaan, go pai slavo, en dat de ma jaru kwa srananja. De ma mekuro kota Mario Bero plantation, 4 kinderen, en alles. En die wanka deel te voor de slavo no bema hore moro, dat de man lowe go in a busi. Die de man gide srep ane, bus negere. En de ones dat we vrede de wetman, de one dat tanja, de lek actief 63 emancipatie. Je ziet, man a symbolo. Rust even. Wacht, nou, wacht. Mm. De 5 horen dat papis ja. Uh-huh. Moet koko go even dat ding. You draw na to okay. Alu ko dati me ko ay me pas influence daki. If you look no de in a photo tam, Ja, sa we elibino no de tam. ja. If you look at ko tap smasa elo tire din. Tam, bijvoorbeeld if you in a photo look at smasa elo. Daki minister voor de sma na plaka ma weshi. Tam. Okay. En dat nog Maar- feit. Okay. Dan maar me was stel wa vraag. Maar of if dire ik mo ko uit serana. Na ik wa operation of ik wa kondre pesoso redis ma eli. Da fa you offer kon da ka iva kin di dra. Kau for kono ka kili. Kau for kono ka ifa Iva kili. kin do. Abra daki. Da de plaka ma uang. Do. Elo ja so ta padro da. Sawa pigendo. Peti aturu dis nego nang award to dis nego nang skin color. Award to dis te yu konja le kwang wa trahe tan so color. Kana iski ready ino blaka. Wo bige aksi yo. Sumana yo pa. Want je bent een Israëliet volgens je vader bloedlijn. A Bijbel is dat sumana yo pa dat na you. Je bent niet wat je moeder is. Dus tide de you ap Israëlieten nengre man sa make it china nga wet man. En then ap chinat no gers mo plaka man. Ama gers wa wet man. Ma mana wa Israëliet rido waram omdat ma pana wa Israëliet.
Want na apa amang ecara saat ini be. Na amang aplibi, wa vrouw no aplibi ineski. Wa vrouw apo wali kaset. En amoro iwang e gebruik ka umasma net wa instrument ecara chi gi amang. En de apchi meki, apchi ano fa vrouw. Apchi na fa man. Maar de wetmassa on top, de man verdraait alles aan dat na mama first, vrouwen first. Terwijl na mannen first. Hoor je? Oké, je ziet van mij hier aan door? Oké, goed. Dat zeg ik even. Bijvoorbeeld toch? Dan bijvoorbeeld, hoe ik van alles aan dat ik voor een nazi en zo. Ja. Maar dan, ik amang naman die antwoord dat ik. Wie ik me professor aan nazi me voor ouders na zo'n pistool na zo'n pistool. Oké, if I'm not tak tak I'm a pan of so nasi. So okay. Dus dat va sana mo antwoord net tapo. Sa arki sana aan antwoord net tapo. This is Romans chapter 8 verse 16. And it says Romeinen hoofdstuk 8 vers 16. 8 vers 16. Read it. God. The book of Romans chapter 8 verse 16. And it says the spirit itself, A spirit, a geest van moro was ready. go ahead, bear it witness Ay de getuige with our spirit na nga uno geest that we are the children of the Most tak High. uno na de chief amoro iwa, tak uno na de Israelite. Dus if you point ja en ik keer zo hen stani, ik keer zo snezi, da omdat uno etak ay blakamang bus konder na nga ingi en usita ay amaja keer zo hen stani. En nu aksa matak sumana yupa en amang no ma verklaar sumana ma ba ma no sabi dat we gono volgens Achis. Zij me koko volgens Achis omdat a trudisi na soso Israelite wanka brip in a trudisi, right? Lees, als je hem hoofdstuk dat is. Lees vanaf vers 11. Romans chapter 8 verse 11. But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Mashiach from the dead shall also quicken your mortal bodies by his spirit that dwelleth in you. Okay. Therefore, verse 12. Therefore, brethren, we are debtors not to the flesh, to live after the flesh. For if ye live after the flesh, ye shall die. But if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. For as many as are led by the Spirit of the Most High, they are the sons of the Most High. Okay. Walang sa vers Ano wa sa 12. euro ko volgens as spirit van moro iwan, adi na suno van moro iwan, okay? Walang sa vers 12 dan. Derhalve broeders zijn wij schuldenaars, maar niet van het vlees, om naar het vlees te leven. Want indien gij naar het vlees leeft, zult gij sterven. Maar indien gij door de geest de werkingen des lichaams doodt, zult gij leven. Want allen die door het geest Gods geleid worden, zijn zonen Gods. Ergens aan woord dat ik Allen. dat allen die door het geest Gods leven, die zullen leven. You see? En look to Fentaki, so une lipi moro na nga vlees. Une go moro na nga vlees story. Maar we lipi doro a geest. No? Ja. Omdat daarom taki. Ja, tekst dit. Zo is er kies praten meer van Griek en Jood. Ja, Jew, chat na handeling ato. Jew nor Greeks. Romeinen. Okay, maar Arki apis sayo tagya. So, the fleece. Read it again, verse 12. Romans chapter 8 verse 12. Therefore, brethren, we are debtors not to the flesh, Schuldenaars, maar ano pas kingo er? to live after the To flesh. live after the flesh. For if ye live after the flesh, ye shall die. Okay. This no one tak skin abra transition. This one taki if ye libi na afasi fu a lost fu a skin, you know one libi volgens a spirit van moro you want do sa asking it draag you op voor do you did it. Okay.
This na next to maken ng one tradition. Okay. You take a leg na tradition. Yeah, that you taki. No, Na that you doro taki. a place. Sana please, last kid. Arki. Place na asking. Ja, dus met andere woorden, ita you kom baka tapapen fu Alan. Ay. Je ziet dat dus dat wat dat je abe over trafolog. Luister. Not komi leg me No, taki. misquote me. Not take me taki. Make you punt. Kan je me versta you for kino man dat. Mi era you taki. No. Okay. Kijkers de. Okay. Arki safe sa. Aha. Mi taki. Grape scrivi. Mi pure ifo sorry. Ach, vers 12. Nee, nou, vers 12. Arki. Eerst was hij bij Ala toch? Ik heb apert abra zijn contact drapi. Belisi vers 16 toch? Aqui is van Moroi wang Dit aquí vers 16 schrifi. Die geest getuigt met onze geest dat wij kinderen God zijn. Toch? Daarmee het heet aquí. If we lezen vanaf vers 11, toch? Dat aquí en indien de geest van hem die Jezus uit de doden heeft opgewekt in u woont, dan zal hij die Christus Jezus uit de doden opgewekt heeft ook uw sterfelijke lichamen levend maken door zijn geest in u woont. Dat taki vers 12 taki, derhalve broeders zijn wij schuldenaars, maar niet van het vlees, om naar het vlees te leven. Want indien gij naar het vlees leeft, zult gij sterven. Maar indien gij door de geest de werkingen des lichaams doet, zult gij leven. Dat vers 14 taki. Want allen die door de geest Gods geleid worden, zijn zonen Gods. Oké. Sana apistori sa iwan libi door a vlees. No? Vleeselijk, sani. Leek sa Bijbel boekje taki. Geestelijke dingen moeten geestelijk beoordeeld worden. Nanga physical sani worden physical beoordeeld. No? Maar kan het tegen wie jaso taki? Ja uno moroko nanga a vlees. No? Omdat a vlees na bijvoorbeeld jou lukugo op taki. Jou lukugo op bijvoorbeeld taki go naar je verleden. No? Jou lukugo op naar je verleden. Maar juist Satan na awang sa ewasori go tap je verleden voor je na ma focus go tap je toekomst. Omdat zeide if you etrai lukugo naar je verleden, da bijna vet si sa je ewaka de wasa kwanda inomang toro pe je moest doro. Je follow? In plaats we go vooruit, dat unam try go luku achteruit. Is je vleeselijk sani, maar garo taki, so de wasa elipidoro a geest God. Sabi, the one that na sona pugaro. Omdat if you elipidoro a geest pugaro, a wasa be pai a sondugu na a kruis, the one that is repolate we upambaru en soru a fasiva umuswaka. Is ya dori? Dat true, volgens zijn you breakdown die ook. Maar volgens van uno e versta a scripture ja so. Dat if je libi volgens al dus king. Zie? A grond tap libi model. You know want in a spirit van moroyo wat you did. Dat na sansa e please you flesh. Sansa e please you skin. You want go on shoes. Ala sa igo na nga place. Atro ala de source na place sa laksan. If him list one scripture, if him list a Bible, that no spiritual son. Yes. Makanita pa mo men say wali sa Bible and what dramatic kani ta ebo ko tiki wagi ko lu bali. Yo ko lukabal na was ski pasan. And full list a scripture na was spirit. So amori mo one focus stop this moro erde na yo lip pa ski pasi. Is that na uno perspective. Tamo komba ka tap Johannes 3:16. Want no do you abe in a painful want Alan dat is zo nog van God met andere woorden maakt niet uit wie zot volgt. Dan preek Johannes 3:16 hier. Volgens van Uno lijkt de prophets van Morohi, want Uno naar de prophets van Morohi. Zie? En toe. Wat preek jij nou hier? Maar tot de wet en de getuigenis. Ja. St. John chapter 3 verse 16. Dus, a scripture is Johannes 3:16. Etak Abra. Listen.
Hai. Johannes 3. Mau lezen toch? St. John chapter 3 verse 16. For the Most High, for God so loved the world Moro hiwan lo bagron tapo. that he gave his only begotten Son, Takake ina ko pamoro soon. that whosoever Takwis suma. believeth in him Kribi in e. should not perish, No for nito. but have everlasting life. Aba ewo kribi. A scripture disi. Christianity. Follow ipa kuta Christianity na. Follow ipa kili. Baptist Church, Carcopego. Alla de trale ki de may teka scripture disi. En de may break and down. Lik fa ante. Dus sila lazy for God so loved the world. The world. At wata kinahigo tapo. At wata kinay mako edwis so to sama. Maka scripture dyan. At pipi mo ron sang. Mada Arkimi ipa. Yeah. Na break and down. No under break me ipa. Kung giya true understanding. Yeah. Volgens pa uno e break. Tak na tak. Zie? They go in a word to world. A Grieks word for world. Want je verstaan, tak uno, we go luko in sotal a Bijbel beschreven. A Oude Testament, in sapta ka beschreven in a Hebrews. En fosa pagka ka Hebrews ako in a Engels. Okay. En a Nieuwe Testament, abede in a Hebrews, da ako in a Grieks, da ako in a Engels, en a de rest voor de trata. Dus arkimi. A word to world in het Grieks en je bedoelt a hergrond. Wat in sapta je opkomen wereld. Je hebt voetbalwereld, je hebt bromwereld, je hebt vrouwenwereld, je hebt tamwereld. Allemaal soort wereld die abi. En in a world die zie, a Grieks woord voor world in Johannes 3 vers 16, dat betekent cosmos. En die je look at definitie voor cosmos, het tegi een bepaalde soort volk. Dus dat wat aqui, a moro e uma senem boy conta para conta quanto de que uma bepaalde volk. Ore we abon voorschrift net tap. Dat we soma voor een volk dat die bribi no wordt voor dit en no appeal en no volk dat die na nation Israel. Once we carry is to so so sana a nation for Israel. Saint Matthew chapter 1 verse 21. Wanda if attack, wanda if Johannes 3 vers 16 attack, ako de jala sama. You see, dat wat de Bijbel aan voorwaarden. Dan zei hij met een scripture zo in Matthäus 1 vers 24. Matthew chapter Want in sapta one word to in a Bijbel, en veranderen het tekst. Dus umanya yung Elisha Bible ko taki agad dike fa lagu ay go ta buha ka ba bibala sama kasi. Nee, sabi ko mo sabi ko sabi ko research. Ya, true. Arki, ano sumas na kaya? One care fleck na sumaris na ang nagpapala sa gobyerno. Mga ni boy niya, di boy ka ko sa mga ini bla bla bla. Nang masasabi, alas na may phone. Ube ufermit. Isa pa to, manude inde sana tulen wan tak pasubet ko na true. Isap tak ino esa lalit kay tay ko masak ino esa ano ang bribya. Gele ki wanya mamang. Manar mata be wala sorry tan no kalom ano alas mo word to re. Dos umoro Wesani umoro is moro wisdom. Ya bolok to? Give me Johannes Mattheus 1 vers 21. Arki. No arki ifa. Ipa pasi gamoro pa. Ay. Maar even lupu apasi. Sangaro etegi itaki. Women will call ko. Die verloeken na zichzelf en dagelijks zijn terug. Sabi? En als wij beleden dat we slechts volgelingen van Christus zijn, no? Dan kunnen we ook kamoro na dat ik moest sterven. Moest de volgelingen pugaden. Sabi? En if you look sang in Johannes 2 vers 6 etegi, no? Taki hieraan onder, no, indien wij zeggen, Isabi lama lera. In Johannes 2 vers 3 komt het zegt, hieraan onderkennen wij dat wij hem kennen, indien wij zijn geboden bewaren. Dat wie zegt dat hij hem kent en zijn geboden niet bewaart, is een leugenaar en in hem is de waarheid niet. Dat hij tak gomoro farataki en hieraan onderkennen wij dat wij in hem zijn, indien wij zo bewandelen als hij gewandeld heeft. Je ziet, if you waka na afasi for God waka. So wang
uma sabi tak uno na folkaling nga pugado. So was ma uma sabi tak you see? Maar if you look at pasi di Jesus beretap agrotap en karo be perkol ka ibaki. Sma dire man ko te kamang yap trawa sabi kama pe ko duwasan, kama be ko sama, trama be duwalosan nga mga spiti na mga fesi. Peter sabi de siya mga kota trama yesima to kama so lobby. Ishatori. Dus sa umusabi garo taki-taki na do lobby. Dor al lobby na nga afraid. Isabi, kado na hero ko na nga fesi. Ishatori. Kado na hero ko na nga fesi tako if na you, if na so amang mas fa de ma umasabi taki. Uno na call ka lang nga pugano.